Ruman, awe ta un dia ku tur sabat ami ta kontentu. Komo ke sea mi ta kontentu riba sabat, pasobra mi ta bisa ta un dia ku mi a kustumá ku mi tin un sintimentu otro fe den siman ku mi ta drùk ta hasi, ta hasi, ta hasi. Dus, mi ta kontentu ku nos tur ta akinan awe. Nos título di e sermon ta Huisio, Huisio pa e bibunan. Rumannan ta ta pensa algu ei riba nan, no ta pa nos. Huisio pa e bibunan. Anto den Galatia unu dies. Nos ta resa. E ta bisa, Pasobra ta fabor di hende mi ta buska awor, òf di Dios? Òf ta hende mi ta trata di agradá? Si ainda Si ainda ta hende mi tabata trata di agradá, lo mi no tabata ta un sirbidó di Cristo. Nos di dos versíkulo nos ta den Revelashon dieskuater. Versíkulo seis te diesdos. Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin e evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i nan tur nashon i tribu i lenga i pueblo. El a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. I un otro angel, Un di dos a sigui bisando, El a kai! Ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di bebe di e biña di pashon di su inmoralidat. I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende. Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku a wòrdu bashá puru den e kònchi di su rabia, i e I e lo wòrdu tromentá ku kandela i swafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. I i e huntu huma di nan tormento lo subi bai ariba pa semper i semper, i nan no tin sosiegu di dia ni anochi, esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, i tur ku ta ta risibí e marka di su nòmber. Ata aki e. A di perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentu di Dios i nan fe den Hesus. I mi a tende un bos for di shelu bisando, Skirbi, Bendishoná ta e mortonan di ku di awor padilanti ta muri den Señor. Si e spiritu. ta bisa ku nan sosegá di nan trabounan pasobra nan obranan ta sigui na sigui huntu ku nan. Oh, bòt mi a pasa bai. Mi a keda lesa. No, pero rumannan mas si un tiki algén mi, pero esun mes ku ta bai trese e palabra pa nos awe ta Bròdu Kòfi. Nos konosele i e ta un bon tresedor palabra. So tur ora ku el a trese palabra, el a toka na mi. Mi ta pidi rumannan tambe tende ku kurason abrí pa asina e palabra di Dios por yuda nos. Señor ta mi fortalesa. Feliz sábado, rumannan. Feliz sábado, rumannan. Pa mi ta un placer pa mi por ta hunto cu mi rumannan. Y mi ta gradici bon Dios pa e oportunidad. Pasobra cada be cu nos lanta mainta nos tin cu gradici nos bon Dios. Pasobra nos no sa ki dia ta nos ultimo dia. Y ami locual cu semper Mi ta para peta unda ku mi bai, mi ta prediká manera ta mi lastu bia. Nos ta huntu? I esei ta nifiká tambe ku por ta rumannan su último bia pa rumannan por hasi pareu ku Kristu Hesus. Nos ta huntu? Ok. Mi ta pidi rumannan ku nos por baha nos kabes asina ku nos por ban den un palabra di orashon. Ami lo rudiá i esnan ku ke rudiá tambe por rudiá huntu ku mi. Nos ta resa, Nos amante Señor ku ta mura den alturanan di sielu, Tata, un biaha mas, bou di guia di Señor su Santu Espíritu, tambe den e dushi nòmber di Kristu Hesus, nos ta bini den dilanti Señor su trono di grasia asina ku nos por pidi un pordon pa nos pikánan ku nos a kometé kontra Señor i tambe kontra nos próhimonan. Tata, na e momentunan aki nos ta pidi ku Señor por yuda nos kada un iluminá nos mente i nos kurason asina ku e palabranan ku Señor a prepará pa awe, Tata, ku por haña un lugá den nos kurason i den nos mente. Keda huntu ku nos, Tata, segun ku nos ta bai disfrutando i studiando Señor su Palabra, ku esaki por haña un lugá spesial den nos kurason i ku nos por mira den ki tempu nos ta bibando i tambe kiko nos por hasi pa salbacion bira algu sigur pa nos, ta nos oracion huntu cu pordon di nos picanan, den e dushi nomber di Cristo Jesus. Amen. Mi rumannan, nos a para keto awor i nos a tene nos hermana stimá a lesa pa nos for di Revelacion dieskuater. Revelacion dieskuater nos sa cu pa Adventistanan di Shete Dia Ta bon konosí ora nos papia di Revelashon dieskuater, nos kuminsá di seis te ku diesdos, nos ta papiando di e mensahe di e tres angelnan. Un ta bèrdat? Nos tin e mensahe di e promé angel, nos sa pa esnan ku ta a a ta studia komo studiante bíbliko, nos sa ku diesocho 33 te ku diesocho kuarenta i òf diesocho kuarenta nos ta mira ku e promé angel su mensahe a wòrdu zoná duru. Un ta bèrdat? I tambe te ku Diesocho kuarenta i kuater nos ta mira ku e mensahe dje promé angel na una bes ku e mensahe a wòrdu tresé, e mensahe no a kambia. Nos ta huntu? Ker desir, for di diesshete nobenta i ocho e Palabra di Dios ta bisa ku e buki di Daniel a wòrdu habrí. Es desir, for di e tempu ei kaba nos ta mira ku djis korto despues E mensahe di e promé angel a wòrdu risibí i prediká na mundu kompletu. Tambe nos ta mira ku e mensahe di e segundo angel tambe ta un mensahe ku ora ku el a wòrdu prediká na diesocho 44 den e zom na zomer nos ta mira ku hopi hendenan a sali for di e iglesia Babilonia di konfushon i a a bai huntu ku e movement na e tempu ei. E pueblo di Dios, ku Dios tabata guia. Tambe nos ta mira ku e mensahe di di tres angel ta un mensahe skèrpi, ta un mensahe ku ta bisa ku esun ku adorá e bestia i su imágen algu lo pasa kuné. Un ta bèrdat? Ker desir, e mensahe di e tres angelnan aki ta un mensahe ku. nos semper tin ku prediká nan huntu. Nan ta kana huntu. Nos ta huntu? I sin embargo Dios a duna nan pa Dios tin un propósito ku su pueblo. Rumannan ta kere esei? E mensahe no ta djis un mensahe duná i awe nos lo para ketu kiko e mensahe aki ta nifiká spesialmente pa Dios su pueblo. Dikon Dios su pueblo? Pasobra Dios su pueblo tin un trabou grandi pa hasi bou di guia di e Santu Espíritu, no di nan mes. E Palabra di Dios ta mustra nos den Revelashon dieskuater, versíkulo seis, e ta bisa nos, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno. E evangelio eterno aki ta e evangelio ku semper ta e evangelio ku ta trese na salbacion. Nos ta huntu? Ta mesun evangelio ku a wòrdu prediká den Génesis tres diesinku, ta mesun evangelio a wòrdu prediká na Abraham, ta mesun evangelio a wòrdu prediká na Noa, ta mesun evangelio Noa a prediká, ta nifiká ku e evangelio eterno ta un so tin. Nos ta huntu, rumannan? Ta nifiká ku e mesun evangelio ei ku a salba Tur esnan, tur e patriarkonan, tur e tatanan di fe, tur eseinan ta mesun evangelio awe tin, nos tin ku aseptá pa salba mi rumannan i mi tambe. Ora ku nos sigui e ta bisa nos pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, tribu, lenga i pueblo, es desir na tur. I rumannan sa kiko ta importante di evangelio eterno? E evangelio eterno ta mustra si un yu di Kòrsou por wòrdu salbá, tur lo por a wòrdu salbá. E evangelio eterno ta mustra si un chines por wòrdu salbá, henter e nashon chines por wòrdu salbá. Nos ta huntu rumannan? Ta nifiká ku si un eks ladron por wòrdu salbá, tur esnan ku tabata hòrta por a wòrdu salbá. Ta p'esei ta un evangelio eterno, e ta un evangelio pa kada Nashon, tribu, lenga i pueblo. No tin distinshon serka Señor. Ora ku nos sigui, rumannan, e Palabra di Dios ta bisa nos ku El a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Rumannan sa ku awe nos no por pasa Tur, den tur e pida kosnan chiki chiki chikitunan ku tin pasobra ta kosnan importante pa nos salbacion, pero mi ta ke motiva rumannan pa ora ku rumannan bai kas studia e mensahe di e tres angelnan. Studia nan den konekshon ku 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 Daniel, skucha studia nan den konekshon di Revelacion diesocho. Studia nan den konekshon ku henter e Beibel. Pasobra dikon kada un palabra, kada un historia tin e plan di salbacion revelá aden. I rumannan sa tin un kos e ta bisa, e ora di su huisio a yega. Nos sa ku e ora di su huisio, na diesocho kuarenta i kuater, e mensahe a wòrdu soná. Un ta bèrdat? I hopi a kere ku Hesus lo bini bèk. Pero nos sa kiko a pasa na diesocho 44? Ta ku e huisio a kuminsá. Hesus a pasa pa e parti santu bai e parti santísimo i nos sa ku e huisio a kuminsá pa e kas di Dios pa esnan ku tabata morto. Nos ta huntu? E huisio a kuminsá na diesocho 44 pa e pueblo di Dios, esnan ku tabata morto, no esnan ku tabata bibu. Un. E Palabra di Dios ta bisa na nos, laga nos lesa huntu. Den un Pedronan kuater, un Pedro kuater. Un Pedro 4 i nos lo lesa, sorry, nos lo lesa versíkulo 17 i 18. E ta bisa na nos, Pasobra ta tempu pa huisio kuminsá ku e hendenan di e kas di Dios. I si e kuminsá ku nos promé, Kiko lo ta e resultado pa esnan ku no ta obedesé e evangelio di Dios, kual ta e evangelio eterno? Nos ta huntu? 18 ta bisa, I si ta si ta ku difikultat e hustu ta wòrdu salbá. Nos a tende, rumannan? Si ta ku difikultat e hustu ta wòrdu salbá, kiko lo para di e impio i e pekadó? Wou! I rumannan sa ku, manera mi a bisa, lo tin e huisio di Dios pa Dios su kas, e huisio ku lo kuminsá pa esnan ku ta na bida. Nos ta huntu? Pero den e lus di esei, nos tin ku puntra nos mes e preguntanan, e siguiente preguntanan aki. Ja, ok. E siguiente preguntanan aki, Welke voorbereiding heeft u getroffen voor het oordeel? E ta sigui bisa, Hebt u vrede met God gemaakt? Werkt u met God samen? Probeert u diegenen te helpen die rondom u zijn, degene in uw huis, uw omgeving of degene met wie u in aanmerking komt, die de geboden van God niet houden? Maken wij ons gereed om de koning te ontmoeten? Rumannan, nos tin ku prepará nos mes bou di guia di e Santu Espíritu. Permití e Santu Espíritu hasi nos kla pa e huisio. Paso, sea nos ta kere ku e huisio pa e bibunan ta bin sí òf no, pero e huisio lo bini. Pasobra Dios su Palabra lo kumpli ku tur tur detayes. I ora ku nos bai den Echonan, Echonan kapítulo diesshete, Echonan kapítulo diesshete, Echonan kapítulo diesshete, versíkulo 30 ta bisa nos lo siguiente. Nos a yega enanan? Echonan 17, versíkulo 30 ta bisa, I Dios, pasando por alto e tempunan di ignoransia, awor ta deklará na hende ku tur hende na tur kaminda mester repentí. Ker desir ku Dios a permití sierto kosnan den pasado, un ta nifiká ku Dios a kambia. Nos ta huntu? Ta nifi, e ta sigui bisa na nos, e ta sigui bisa, 31, e ta bisa, Pasobra el a fiha un dia den kual e lo husga mundu ku hustisia, pa medio di un hòmber kende el a apuntá, dunando prueba na tur hende dor di lant'é for di e mortonan, kual ta Kristu Hesus. Es desir, Dios su huisio lo ta sigur. Pero e kos ta, hopi bia nos ta skucha, hopi bia nos ta tende, rumannan sa ku nos ku nos lo ta tin un momento pa nos por a para ketu studia kompleto, nos lo a saka tur e djus. Pero awe meinta nos lo para ketu un ratu i nos lo Nos lo wak lokual ku e Palabra di Dios ta splika nos tokante di e huisio. E ta bisa nos, Wij moeten ons voor de Heere verootmoedigen onder vasten en bidden en ons vaak verdiepen in Zijn Woord. Vooral met betrekking, en hier gaat het om, aki nan e ta bai over di met betrekking tot de gebeurtenissen. Rumannan, ora ku nos ta studia e buki di Gran Konflikto, no les'é. Ora ku nos studi'é, studia den e lus di lokual ku e ta papia di e gebeurtenissen rond wat? Rond het oordeel. We moeten persoonlijk vertrouwd raken met de dingen Gods. Rumannan, aki e kos aki ta hopi importante. Nos tin ku studia pa nos mes bou di guia di e Santu Espiritu. No kende a bisa, no Brother Coffee a bisa, òf ke, no. Kiko Beibel ta bisa? Kiko Hesus ta bisa? Nos ta un otro rumannan, no laga kiko hende ta bisa, pero kiko e Palabra di Dios ta bisa. Daar gaat het om. Rumannan sa ku ora ku bo drenta huisio, skucha bon, skucha bon rumannan, aki nos por tin grupo, sera grupo, papia, pero den e huisio bo ta drenta bo so, bo no ta drenta ku bo kasá, bo no ta drenta ku bo yu, aki nos ta tapa pa otro. Kasá, hòmber ta tapa pa su pa su esposa. Mamanan ta tapa pa nan yunan. Tatanan ta tapa pa nan yunan. Yunan ta tapa pa nan tata. Pero den e huisio di Dios, umm, bo ta drenta sunu. Pasobra tur kos ta konosí pa Dios. Ta p'esei e di tres angel ta splika nos ku nos mester e hustisia di Kristu. Skucha bon, e hustisia di Kristu pa tapa nos desnudo, pa asina ora ku nos drenta e huisio bistí ku Kristu Hesus, su hustisia, salbacion por ta sigur pa nos. Nos ta huntu, rumannan? Es desir, e Palabra di Dios studiele kaminda ta bisa rònt di e susesonan ku tin ku e huisio. We moeten persoonlijk, esaki persoonlijk vertrouwd raken. Persoonlijk. No, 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 kende bisa mi, laga mi bebel. No! Kiko e Palabra di Dios ta bisa? Anto nos tin tempu pa studia e Palabra di Dios. Anto si nos no tin tempu, nos tin ku trai tempu pa nos studia e Palabra di Dios. Pasobra e Spiritu Santu ke yuda nos ku esei. E Palabra di Dios ta sigui bisa nos, De afsluiting, skucha bon, van het verzoeningswerk gaat gepaard met plechtige gebeurtenissen. Nos ta huntu, rumannan? Dus e gebeurtenissennan, e susesonan aki, Dios ke hiba nos mente, Dios ke dirigí nos mente bou di guia di e Santu Espíritu, asina ku nos por komprondé kiko Dios kier. E ta sigui bisa nos, Er staan zeer grote belangen op het spel. Bo alma. Bo salbacion. Nos ta huntu? E ta sigui bisa, Het oordeel vindt nu plaats in het hemelse heiligdom. Kua oordeel? Over ken? Amen, sister. Esaki ta imposibel Ku e ta bai over di e bibunan. Esaki ta bai over di e mortonan. Pasobra nos a yega na e konklushon, i nos sa komo Atventista di Shete Dia, ku e huisio a kuminsá na aña diesocho kuarenta i kuater pa esnan morto, pa e kas di Dios, pero esnan ku a muri den Kristu. Dit werk is nu al vele jaren aan de gang. Spoedig, ke ta bisa? Spoedig, niemand weet hoe spoedig, zullen de levenden worden geoordeeld. Hm, aki nos tin ku para. Rumannan sa, tiene ta bisa bo, pero aki tin pará, niemand weet hoe spoedig. Awe nos ta revelá ku Dios ta revelá den Su Palabra ki ora e huisio di e bibunan lo kuminsá. Huisio, skucha bo rumannan, huisio di e bibunan lo kuminsá ora ku e lei dominikal wòrdu pasá. Awor ki pa e pueblo di Dios ta tempu pa nos humiliá nos mes, konfesá nos pikánan, bandoná nan, asina ku nos poña pordon pa nos pikánan. Hopi hende ta pensa, Ora mi hasi orashon, mi a pidi pordon, mi a lanta, mi a keda mesun kos, mi a haña pordon. No! No gaña, no laga diabel gaña nos. Nos tin ku pidi pordon pa e piká. Nos tin ku bandoná e piká. Nos ta huntu? Nos tin ku bandoná e piká. Nos no por keda biba den dje. Anto tin un palabra dushi ku hende ta gusta usa, Pekador mi ta. Mi ta keda peka te ora ku Kristu bin. Ora ku Kristu bin, Kristu ta yuda mi. Ah-ah. Nos tin ku mira ku nos tin ku manda tur nos pikánan dilanti nos den e huisio. pa asina nos por risibí pordon di pikánan ku nos a kometé i ku nos a bandoná nan. Skucha bon, rumannan. Awe ta e dia di preparashon. Awe ta e dia di preparashon. Ons leven zal in de ontzagwekkende tegenwoordigheid van God worden beoordeeld. In deze tijd is het meer dan ooit nodig te denken aan de waarschuwing van Christus. Zie toe, Blijft waakzaam, want gij weet niet wanneer het de tijd is. I tin ta bisa, ya, den, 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 Great Controversy na ingles ta bisa, nobody know the time. Rumannan, tempu tin dos posishon di tempu. Tin tempu ku ta pegá na profesia, tempu largu, i tin tempu ku ta mará na susesonan. Nos ta huntu? Rumannan ta komprondé e diferensia? E promé ta tempu, profesia, 2300 anochi i dianan ta un tempu largu. Nos ta huntu? Pero ora ku nos ta papia, por ehèmpel, na 1833 ku e streanan a kai fe shelu, tabata un tempu ku ta kuadra ku un suseso. Nos ta huntu? Ta p'esei nos tin ku studia den e lus di e susesonan, e gebeurtenisnan. Anto e gebeurtenis ku ta prepará, ku ta mustra e pueblo di Dios ku huisio pa e bibunan a kuminsá den shelu, ta ora ku e lei dominikal wòrdu pasá. Nos sa ku den Revelacion 13, ora ku nos bai kas, nos por studi'é. Revelacion 13 ta splika nos, ta papia di dos bestia. E promé bestia ta pará pa pausdom, òf papal, òf manera nos ta bisa. E di dos bestia ta ningun otro ku Merka. Nos ta huntu? E Palabra di Dios ta splika ku Merka, rumannan sa ku e reino papal a reina pa 1260 aña, si òf no? Na ki aña esei a wòrdu kibrá? Come on! Na ki aña el a wòrdu kibrá? Na 1798. Ya toch? Precies manera Dios su palabra bisa. Ta berdad? General Bertier di Napoleon a koe Papa presu, bai kuné. Si of no? Sigur ku si. Nan ta bisa einan ku el a haña e herida mortal. Ya toch? Rumannan sa ku den e tempu ei e reinado papal tabata tin e mandato òf e poder tantu den kosnan polítiko, skucha bon, i tambe kosnan ku ta papia di religion. Nan tabata tin tur dos. Un ta bèrdat? Awor aki nan tin tur dos. Skucha bon, awor aki nan tin tur dos, na 1929 sierto hendenan a bisa si e e e e e e dodelijke wond krantnan na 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 Merka a anunsiá bisa e dodelijke wond a wòrdu kurá pasobra e papa a haña un stad bèk Vatikano. Rumannan nos mester ta ojo abierto pasobra Promé ku e papa a risibí e dodelijke wond òf herida mortal, kiko e tabata tin? E tabata tin tantu polítiko e tabata manda i religioso. Nos ta huntu? Awor aki ainda e no tin tur dos. Nos ta huntu? E ta viaha bai aki si, e hendenan ta bin serka dje, e politikonan, pero e no tin tur dos ainda. Esun ke tin ta e parti religioso. Nos ta huntu? Skucha bo rumannan, kerk en staat semper mester keda separá. Estado, no ta bèrdat, ku kosnan religioso mester keda separá. Ora ku nan uni, nos studia Dios su Palabra, ora ku nan uni huntu ku otro, e lokual ku ta sali dje nan ta persiguishon pa e pueblo di Dios. Nos ta huntu? Wak den buki di Ester. Ora ku nos pone religion huntu ku kosnan religioso i un poder ta manda riba esei, e lokual ku ta sigui ta. persiguishon. Pues, e Palabra di Dios ta splika nos ku ainda e no tin e parti, no ta bèrdat? Polítiko. E no ta manda riba nan. E e no ta esun ku ta disidí. I nos ta mira religioso, e tin su kosnan e ta papia, pero e no tin e poder kompletu ainda. Nos ta huntu, rumannan? Es desir, e dodelijke wond òf herida mortal ta wòrdu kurá na momentu ku e haña tur dos bèk. Nos ta huntu, rumannan? Ta kos hopi importante pa nos para ketu na dje. E ta hañ'el bèk, pero di ken e ta hañ'é? Di e segundo bestia, kual ta Amerika. Amerika, Merka lo pone presion i saka dekretonan pa asina e mundu kompleto, skucha bon rumannan, ora ku palabra di Dios ta bisa ku e herida a wòrdu kurá i mundu kompleto a sigui e bestia, hmm. Nos ta sigui, e ta bisa, Wanneer de leidende kerken van de Verenigde Staten zich verenigt op zulke punten van de leer, die door hen gemeenschappelijk worden gehouden. Rumannan, esaki ta un kos peligroso. Awor aki nos ta mira den oekumenische kringen, no laga nos papia lokual ku nos no tin komun ku otro. Laga nos papia lokual ku nos tin komun ku otro, no e diferensianan. Anto lokual ku tin komun, adorashon riba djadumingu, nos ta stima Hesus, laga nos kanta, laga nos alabá, laga nos grita, laga nos hasi Hesus, Hesus, Hesus. Pero su dies mandamentunan si, Otro ratu, Sabat a wòrdu klabá na krus. E dies mandamentunan a wòrdu klabá na krus. Nos ta huntu? Pero Hesus a resusitá. Nan a resusitá huntu kuné? Hmm. Nos ta sigui. E ta bisa, De staat zullen beïnvloeden om hun decreten af te dwingen en hun instellingen in stand te houden. Dan zal het protestante Amerika een beeld hebben gevormd van de Roomse hiërarchie. Ker desir, ken lo haña poder bek atrobe den su man? Roma. E ta sigui bisa, En het opleggen van burgerlijke straffen aan andersdenkenden zal onvermijdelijk het gevolg. Rumannan, akinan Dios ta bolbe komprabá na su Palabra ku ora estado i religion bai huntu, lokual ku ta vòlg ta persiguishon. Kòrda esei, persiguishon. Pero e ta nifiká algu pa nos tambe. E ta sigui bisa nos, Als Amerika het land van godsdienstvrijheid. Un ta asina, Dios a a prepará Merka pa tur esnan di Europa ku nan a bai ayanan. Dios a prepará, e bestia ku a sali for di tera ta Amerika. Bestia salí for laman ta e romanonan òf e Roma papal. Fo'i laman ta awa ta nifiká fo'i hopi nacion, pueblo. Salí for di tera ta nifiká ku e tabata ménos pueblá. Nos ta huntu? E ta sigui bisa, Zich verenigt met het pausdom in het dwingen van het geweten en het dwingen van mensen om de valse Sabbat te eren. Ta yega mas serka di kas. Zullen de mensen van elk land Wauw! Un pregunta, nos a yega di meemaak den historia awor awor aki ku un suseso a pasa i tur hende a bira amerikano? Nos ta huntu? Tin un suseso ku a sosodé awor aki, ke esir, den nos, den nos generashon aki, ku a sosodé ku rònt mundu a bira merikano? Twin Tower. Twin Tower. Ora ku Twin Tower a basha abou, no ta berdad? Ta algu ku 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 nos por bisa ta algu masha ferfelu. Algu ku ta hasi doló, pero henter e mundu a bira amerikano. Dikon? George Bush a bisa esaki, Esun ku no ta ku nos, ta kontra nos. No ta importá ken òf kiko tin ku wòrdu hasí pa eliminá enemigu. Wèl, ora ku esaki pasa, ku lei dominikal pasa, ainda tin hende ta drumi, nan ta kere di e ko. No tin tempu, nos ta kere di e ko. Ai no, mi ta kere e kos ei. Rumannan, si Dios a bisa den su palabra ta asina, asina ta. E ta sigui bisa nos, Zullen de mensen van elk land op de wereld ertoe gebracht worden om haar voorbeeld te volgen. Ora nos lesa, ora nos bai kas, nos lesa Revelacion diestres, versiculonan diesseis, diesshete. Ke ta bisa? E ta bisa, e ta splika nos einan ku ora ku e lei drenta, ningun hende ku no ta adorá, amen hermana, ku no ta adorá E bestia i su imágen lo no por kumpra, lo no por bende. Eh, nos ta kere, de ora awor aki nos ta pegá ku Albertijn, pegá ku Jumbo. No, mi por move djaki, mi por bai country paso e e e tur kos ta seka seka. M'a ba dos, m'a kumpra. Hm? Country is hard werken. Pero bo ta biba manera Dios ke. Nos ta huntu rumannan. I esaki tambe ta un mensahe neglishá. Ku hende no ke tende di dje. Pasobra bo ta stor, bo ta stroba. No ta bèrdat? Anto mi no tin plaka tampoko pa mi bai. Anto tin ora nos ta hasi bofon di esnan ku ke bai òf esnan ku a bai. Nos ta huntu rumannan? Pero ora ku nos para ketu, tin hende ku ta no tabata tin sèn, Dios a duna nan tera. Skucha bon, rumannan. Dios a duna nan tera. Tin asina tantu testimonionan kon Dios a duna basta hende ke. Tin un hermana no, djis, tin un hermana ku a bisa, skucha bon, Dios a pone riba su kurason, el a bisa su kasá, yena outo. Nos tur tin ku bai hasié pasobra Dios ta papia ku kada un na su manera. Amèn. Nos ta huntu? Laga bisa bròder, bròder Kòfi bisa kiko, e kohe, no, asei si no. No, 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 no. Dios ta traha ku kada hende na su manera, ku Dios ta mira ku ta bon pa nan. El a bisa e kasá, Zeg op e kas. Nan a yena nan outo ku tur nan spullennan, nan a bati bai. Dios a sòru pa te dia djawe nan ta biba riba kòntri. Kome, bebe, hasi tur kos riba kòntri. Nos ta un rumannan? Ta difísil. Kon bo por sa ku ta Dios su bos? Ta hende ta sali bisa bo ora. No, ta p'esei Abraham un por a konta Sara ku Dios a bis'é sakrifiká e úniko yu ei. Pasobra tin ora Dios ta duna bo un mensahe, hende ta kere ku ta hende loko bo ta. No ta bèrdat? Pero ora nos ta studia Dios su Palabra, bou di guia di Señor su Santu Espíritu, nos lo kuminsá siña di rekonosé e stèm di Dios. E ta sigui bisa nos, De zondag is een kind van het pausdom. Di ken? Door de christelijke wereld verheven boven de heilige dag van Gods rust, welke is de Sabbat. In geen geval, skucha bon, in geen geval moeten Gods mensen of Gods volk die eer bewijzen. Ker disi, a ni maske shelu i tera bini abou, rumannan, ku nos bisa nos ke a adorá Dios, pasobra e ta bai over di adorashon, ku nos ke keda, ku nos ke pertenesé komo yunan di Dios, skucha bon, rumannan, nos tin ku kuminsá awe pa sa kiko ta nifiká vasten. Nan tin hende mi sa, nan ta diabétiko, ku nan no por, okey, Dios ta komprendé, pero tin por. Nan ta bisa, no, ami por e koyo, mi por wanta e koyo. Pero di nos mes, rumannan, nos no por nada. Huntu ku Kristu Hesus, bou di su guia di e Santu Spiritu, hopi ta posibel. No, e ta bisa, Tur kos mi por den Kristu Hesus, kende ta fortalesé mi. No ta bèrdat? Nos ta sigui, e ta bisa, de Sabbat. Skucha bon, pasobra nos ta, nos, nos, nos ta bai awor ki yega na e klima ta ki ora e lei dominikal ta pasa, ki ora e, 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 e huisio di e bibunan lo kuminsá. E ta bisa, de Sabbat zal de grote toets van loyaliteit zijn. Skucha bo rumannan, tin hende ta bisa bo ora ki e huisio over di e bibunan a kuminsá kaba. Anto tin ta bisa bo tambe, ta bai un stap mas leu, nan ta bisa bo, No preokupá bo kabes. Ora ku e lei dominikal sali, dikon? Pasobra promé ku e tempu ei lo bo wòrdu seyá. Hmm. Tin ta bisa bo, promé ku e tempu ei lo bo wòrdu seyá. Anto, ora bo wòrdu seyá, bo ta pasa den e tribulashonnan, bo ta pasa den e lei, bo ta pasa den tur kos. Skucha bon, rumannan, esei ta un engaño. Esei ta un engaño. No laga yu hende gaña bo ku bo ta wòrdu seya promé, anto despues bo ta pasa e tèst di e lei dominikal. Ta un engaño. I hopi di nos a kue kos ei kome gulié, sinta, bisa, Awèl, Dios ta bon, aleluya! Dios ta bon tur ora. Pero Dios ta pasa nos den kos pa nos mira ku nos ke alabá Dios, ku nos ke sirbi Dios di kurason. E ta bisa nos, De Sabbat zal de grote toets van loyaliteit zijn. Hm, tin hende ta bisa bo aki, Rumannan, nos ta salbá kaba. Nos a intende koe? Bo ta salbá kaba. Si bo ta salbá, bo no bai pèrdí. Si bo ta salbá, bo mester den shelu awoki. Nos ta huntu? Si nos keda den Kristu, bou di guia di e Santu Spiritu, hinká den Kristu, ke desir, si esaki, si esaki ta un, un, un persona, nos tin ku keda, esaki ta Kristu, nos tin ku keda den Kristu. Nos ta huntu? Nos tin ku keda den Kristu. E ta sigui bisa nos, E ta sigui bisa nos ku, Want het is het punt van waarheid waarover in het bijzonder wordt getwist. Ningun hende ku ta kasá, ningun hende ku ta frei, no ta pensa, manera Dios ke, no ke pa su, si si tur kos ta bon, no ke pa su kasá ta drumi ku ku tur, ku Petra, ku kende, tur bin kas. Ora e mandamentu bisa no komete adulterio, ta bisa bo amen. Anke N ta kristian. No ta bèrdat? Ta bisa no hòrta, amen. Mi ta eens ku bo. No gaña, sigur ku si. Ah, pero un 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 engaño chikí pa bo, no, niun. No tin white lie. Nos ta huntu? Pero, tokante di e Sabat, nan ta bisa wanta un ratu. Sabat no. Esei sí no. Sabat a wòrdu klabá, ta lei di Moises, nan ta kuminsá bru. No ta bèrdat? Pero e Sabat, rumannan, lo ta e tuts. Sabat, zondag, e huisio a kuminsá pa e pueblo di Dios. E ta bisa, Want het is het punt van waarheid waarover in het bijzonder wordt getwist. Wanneer de uiteindelijke test op de mensen zal worden toegepast, dan zal de lijn van onderscheid worden getrokken tussen hen die God dienen en hen die Hem niet dienen. Nos ta huntu? Ker desir, aki nan e ta bisa nos ku e Sabat lo ta e toets. E toets. I e toets e ki ora e toets ta bini? Awor ki nos ta mira, bo ta pasa, bo ta pasa sierto ku nan, no, mi ta traha riba sabat, no, mi ta kita mi fi trabou, ok, mi ta kita. Pero esei bo ta bou masa, spierballen, no ta bèrdat? Bo ta den entrenamentu, bo ta den entrenamentu, e kampamentu di entrenamentu serka Dios, bou di guia di e Santu Espiritu. E ta bisa nos, Kucha bon, rumannan, awor aki ku esun ku ta drumí stoute, pa e lanta, dale un tek chikí pa e lanta. Skucha bon. E ta bisa nos, Hermano White a bisa, De Heere heeft mij duidelijk laten zien dat het beeld van het beest vorm zal krijgen voor het einde van de genadetijd. Want het zal de grote toets zijn voor Gods volk. Nos ta huntu? Ta nifiká ku Dios su pueblo e e e e toets òf e test Di mas grandi ta e test aki. Pa esnan ku ta na bida. E ta bisa nos, Waardoor Hun eeuwige bestemming zal worden beslist. Nos por bisa ku awor aki nos ta seyá ku nos, hende bisa bo si, pero Efesionan un diestres ta bisa bo, ba, ba wòrdu, ba haña e, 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 e seyamentu di e Spiritu Santu. Ba haña e Spiritu Santu, korekto, pa guia bo si ta bon. Nos ta huntu? Pero bo no a wòrdu seyá den e sentido apsoluto ku e Spiritu Santu. No laga niun hende gañá bo. Pasobra e Palabra di Dios ta bisa, Esaki akinan, for dje tèst akí lo sali, skucha bon, for dje tèst akí lo sali hendenan, rumannan, ku lo ta martir, ku lo tin ku duna nan bida pa e Palabra di Dios. Akinan lo tin hendenan ku al final lo bini i lo ta e 144 milnan. Akinan e lastu generacion ta wordu saca. Nos ta hunto rumannan. Ta cosnan serio. Es decir, bon por haña bo rijbewijs prome cu bo pasa bo theorie examen. Bon por haña bo rijbewijs prome cu bo pasa e e e e e e praktische gedeelte. Bon por ye. Bo a slag pa teorie, pero bo druip pa praktijk, bo ta perdí. Nos ta huntu? Nan ta bisa bo bin atrobe. Anto si bo laga un aña y mei pasa sin cu e bo teorie, sin cu e bo praktijk, nan ta bisa bo cuminsa di nobo. Bautismo di nobo. Pasobra nos a biba den piká. Nos ta huntu? Ta nifiká no laga niun hende gañá bo ku bo ta wòrdu seyá promé ku e Spiritu Santu den e forma apsoluto. Anto despues awor bo ta pasa e tèst. E ta tèst ta un kos fásil e ta teori tò. E tur kos. Pero aki Dios ta laga mira. Deze toets moet Gods volk ondergaan eer promé ku nan wòrdu verzegeld, nan wòrdu seyá pa eternidat. Anto e zegel aki, e verzegeling aki, ta un verzegeling pa eternidat. E ta bisa nos, De Heere wil dat de mens de les leert, dat hij, Nos tur ta sinta aki den, hoewel hij deel uitmaakt van de gemeente, pas gered is als Gods zegel op hem geplaatst is. Nos ta huntu ta nifiká ku nos por bin, nos no por broma. Hende ta bisa, mi ta salbá, kaba, salbá mi ta. Rumannan, e kos aki ta kos serio. Anto den un otro sita hermano White ta bisa, Ningun lenga santu, ningun lep santu lo bisa mi ta salbá er ku e drenta Jerusalèm nobo. Nos ta huntu, rumannan? Dios no laga niun hende gaña nos. Skucha bon, ora di drenta e wisi ei, anke bo a wòrdu gañá, Dios ta bisa, Ma bo ta e bèrdat pa bo ta sa. Dios bon tin esküs. Ta p'esei, Dios a bendishoná nos ku su Palabra pa nos studia su Palabra bou di guia di e Spiritu Santu nos mes. E ta sigui bisa nos, Allen die God hun trouw tonen door het waarnemen van zijn wet en die weigeren een valse sabbat te aanvaarden, zullen zich scharen onder de banier van de Heere God en zullen het zegel van de levende God ontvangen. Rumannan sa ku ora nos bai den e buki di Mateo, Mateus kapítulo 24. Mateus kapítulo 24 i mi ke bisa rumannan, rumannan por bai kas, studi'é pa rumannan su mes, pero entre, skucha bon, meimei di versíkulo ocho i versíkulo nuebe, lei dominikal lo bin, lo wòrdu introdusí. Rumannan tin anan, Mateo kapítulo 24 versíkulo ocho, e ta bisa, Ma tur, nos a yega nan? E ta bisa, Ma tur e kosnan aki ta e prinsipio di dolónan di parto. Kinan ta? Susesonan. Nos ta huntu? Susesonan. Temblor, suseso. Versíkulo nuebe ta bisa, E ora ei nan lo entregá boso na tribulacion, i lo mata boso, i tur nacion lo odia boso pa causa di mi nomber. Un ta berdad? Awor, ora ku nos bai, ora ku nos bai na Dios su lei, tin lei ku ta laga mira Dios su nòmber? Tin, tin lei ku ta laga mira, maña señal pa kaba, tin lei ku ta laga mira ku Dios su nòmber? Rumannan por spera sinku minuto ku mi? Ok. E ta bisa nos, ora ku nos kue, nos por bai kas studia Éxodo 20, e promé kuater mandamentunan ta papia di Dios su nòmber. Nos ta huntu? Dios ta bisa, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di Egipsio. E ke bisa nos, Ami, Señor bo Dios, ta kende, manera Pedro ta bisa, ku a saka bo for di skuridat i hiba bo na su lus atmirabel. Esei ta Señor. I e di kuater mandamentu ta papia ku, Amen, gedenkt, rekordá mi sabat. Anto einan ora ku nos mira, esei ta papia di Dios su nòmber. Anto ripará, ora ku nos bai studia atrobe pa nos mes, rumannan, nos ta mira ku e dos tablanan, unu tin butá ku kuater di Dios so. E sotro tabla ta ku seis, ta sinku sinku, no, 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 kuater pa Dios, seis pa abo ku bo próhimo. Nos ta huntu? Anto kompletu e ta bira e dies mandamentu. Pero e mandamentunan ku ku nos ta mira Dios su nòmber, ta e promé kuaternan. No lubida esei, rumannan, ta e promé kuaternan. E ta sigui bisa, Zij die de waarheid van de hemelse oorsprong prijsgeven en de zondag als sabbat aanvaarden. Nos ta mira? Ker disi, e toets a yega. E pueblo tin ku disidí. Ta nifiká ku einan lokual ku bo disidí lo permanesé pa semper. No kuenti, bo a disidí esaki, esei, no, maña, no, mi ta bira bèk. No, no tin biramentu bèk. No tin biramentu bèk. E ta bisa, Zullen het merkteken van het beest ontvangen. Niet misschien. No ta bèrdat? I ora ku no esaki sosodé, rumannan, nos tin ku sali ora bo wòrdu seyá. Bo tin un trabou pa hasi, pasobra Dios tin un pueblo ainda den Babilonia. Revelashon diesocho, ku e pueblo di Dios tin ku sali bai prediká nan, mustra nan ku Dios su lei ainda ta intakto. Nos ta huntu? Tin hopi kos mas, pero debí na e tempu, e ta bisa, Wak aki, rumannan, sea nos ke kere òf nos no ke kere, e ta bisa, vroeg of laat zullen zondagswetten worden aangenomen. Sea bo ta kere òf no. I tin lugánan ku bo no por pen mas riba djadumingu, ni maske ta bo sèn. Nan ta mustra bo, tin lugá ku despues di diesunor bo no por pen mas bo plaka. Ku Dios ta bendishoná bo kuné. Nos ta huntu. E ta bisa, De zondagswetten zullen spoedig dwingend worden opgelegd. Mensen op vertrouwenspositie zullen verbitterd raken tegen het kleine handjevolle mensen dat Gods geboden houdt. Oké, nos a yega p'e lastu, pero mi deseo ta pa lokual ku Juan a mira bou di inspiracion di Dios ku nos lo por ta den e grupo aki. E ta bisa nos, Johannes werd geroepen om een volk te aanschouwen dat zich onderscheidt van hen die het beest of zijn beeld aanbidden, door de eerste dag van de week te houden. Nos a mira? Ker desir, lo tin hende ku lo adorá e djadumingu. Lo tin un hende, lo tin hendenan ku ta duna nan mes nan. Pero Juan a mira ku tin distinshon. E ta bisa, Het houden van deze dag is het merkteken van het beest. Johannes verklaart, Hier is het geduld der heiligen. Hier zijn zij die de geboden Gods bewaren en het geloof van Jezus hebben. Anto esei mi ke pa rumannan, rumannan, studia pa rumannan su mes kiko ta nifiká het geloof van Jezus Christus. No e geloof in Jezus Christus, ma e geloof van Jezus Christus. Nos ta huntu, laga nos ban den un orashon pa nos por sera, rumannan. Nos ta resa, Nos amante Señor ku ta mora den alturanan di sielu, Tata, bendisioná ta Señor su nòmber. Danki, Tata, kon Señor ta laga mira kosnan delentá. Pa ora ku nos enkontrá ku esakinan, Señor Dios, ku nos sa ku Señor su palabra ta sierto. Yuda kada ruman akinan, Tata. Bendishoná nan, bendishoná nan hogar, bendishoná nan mente, habri nan mente, nan kurason, asina ku nan por komprondé Señor su palabranan santu i biba esakinan bou di guia di Señor su Santu Santu Espíritu konforme di Señor su Palabra Santu. Keda huntu ku nos e resto di e servisio. Ta nos oracion hunto cu pordon di nos picanan den dushi nomber di Cristo Jesus. Amen. Rumannan con rumannan aña e palabra. Bròdu, Dios bendishoná bròdu. Gloria na Dios. Pasobra ora bròdu papia, ta pa medio di e Spiritu. Gloria na Dios. Ami e palabra, semper palabra ta traha ku mi i mi ta mira, manera mi ta mira den un spil. Ègt, mi tambe ta tende e palabranan aki, e splikashon aki, mi tin ku para ketu bai wak mi bida, mi hasi, tur kos. Pasobra bo por ta bai ku e flow gewoon asina bèrdè, sin sa ku kosnan ta pasa ku bo tin ku habri bo mente pa bo komprondé i pa bo por hasi. Dios bindishoná nos pa nos por keda den su kaminda i nos por haña bròdernan asina pa trese palabra pa nos por wòrdu sukudí, pasobra nos mester wòrdu sukudí mi ta kere. Nos ta pidi praise team. Mana nos ta bai praise team ta bai sera nos sera pa nos por sera. Kòrda bon otro siman tambe nos ta warda rumannan aki nanan si ta posibel pa nos por selebrá. Ok rumannan nos ta bai sigui ku un kantika mas. Esei ta kantika kuater 28 Tin un dushi lugá. Amen. Tin un dushi lugá mas ayá I pa fe nos por mir'el kla I nos Tata ta spera ayá Preparando un dushi lugá Den e mundu felis Nos lo topa den su kayanan Den e mundu felis Nos lo topa den su kayanan Nos lo kanta n'e dushi lugá E kantika mas dushi pa nos I nos kurpa lo no marchitá Ei pa semper lo nos alabá Den e mundu felis Nos lo topa den su kayanan Den e mundu felis Nos lo topa den su kayanan Na nos Tata i tur su bondat Ei pa semper lo nos adorá Na e krus el a wòrdu matá Pa piká di nos tur ki amor Den e mundu felis Nos lo topa den su kayanan Den e mundu felis Nos lo topa den su kayanan. Tin un dushi lugá mas ayá. I pa fe nos por mir'é kla. I nos Tata ta spera ayá. Preparando un dushi lugá. Den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan. Den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan. Nos lo Tur kanta e dushi lugá. E kantika mas dushi pa nos. I nos kurpa lo no marchitá. E pa semper lo nos alabá. Den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan. Den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan. Na Na nos nos Tata i tur su bondat. I pa semper lo nos adorá. Na e krus el a wòrdu matá. Pa piká di nos tur ki amor. Den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan. Den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan.